Hello. Thì xin chào tất cả mọi người nha. Thì mình làm cái clip này là mong các bạn sẽ vào kênh Gò Mông Channel và ủng hộ mình, và để mình có thể ra được những video như bản thân muốn và các bạn muốn. Mình cũng không biết phải làm video như nào hay các bạn muốn xem, nhưng mà mình sẽ cố gắng làm như mình làm được. Thì mình cũng không biết nói gì nữa. Thì mình chỉ mong các bạn vào đăng ký, vào like, vào thế thôi là đủ rồi. Vào đăng ký kênh để ủng hộ mình. Thì mình là dân tộc Mông nha. Mình như nào nhỉ? Mình là dân tộc Mông. Thì thứ mình muốn thì người Mông với người Mông thì sẽ luôn ủng hộ nhau. Các bạn ủng hộ mình rồi mình sẽ ủng hộ lại các bạn. Ces nyob zoo na, nej sawv daws los pab like, pab share, pab subscribe rau kuv thiab kom kuv muaj sia ua YouTube mus kom ntev ntev. Kuv kuj ua tau los ib xyoos tiam sis kuv tso video ces tso tej yam uas TikTok quay ua si ntawd xwb. Ces nej sawv daws los pab like, pab subscribe, pab share rau kuv thiab nawb, es kom kuv thiaj muaj sia ua YouTube rau nej saib os. Kuv ua tsis tau zoo los nej sawv daws lam saib nawb, es los pab txhawb nqa kuv thiab. Leej twg txhawb nqa kuv ces kuv rov qab txhawb nqa nws. Ces ua tsaug os, mam sib ntsib dua nawb. Bye bye.